Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya zati báiyain beggúlun aram asó buli acá gorómor. Toi onará beggúlunor hañsé ekkán video loiyóre aigiyí, uggúa software babote. Ze software loiyóre lekáre faldhai fare, ek dhilla lekáttu arek dhilla leká banai fare. Translate gorá en hoódire mesal. Toi English nobuzír mesal, añára yíanoré Bormisor mazé hoindilla gorí likké de yían sai faijjúm. Toi Bangala nobuzír, Bangala yíanoré Bormisot, Englishot hoindilla gorí likké de yíanoré añára sai faijjúm. Toi endilla software babote onaráre aziya dahá diya zaibou, añáttu bicí bála laiggé software wá. Toi onaráttun e video gán saiyóre e software wá bicí bála laibou buli acá gorómor. Toi video gán cúru goríbar agottú onará añár channel wáre, Technical Rohingya Knowledge channel wáre subscribe gorí loiba. Onará zetará subscribe goijjó, tarálla beca beci cúkuriya. Ar to dua. Tar bade video gánor mazé uggúa like diba buli yó acá gorómor. Aiyó báiyain, video gán cúru gorí. Te añáráttu software eggúa lagedde óite gele cúruttu Play Store hoóde, Play Store mazé gola foribó. Te añára Play Store mazé goliyum. Te Play Store goli mazé, Play Store mazé goli bade añáráttu yíantu tuaiyum. Keéngorí tuaiyum hoilé, yá likíyum, likíyum de Myanmar, MYANMAR, ma, Myanmar Translate, TRA, te ottú aigiyé, te onará ibár mazé eggúa click diba. Te click di bade, eçé beca beca aibó, onaráttu beca zibá mone hoó ibá sai faribá, hás gorí añáttu uggúa kuwaic laiggé de ibá onará dahái diyum. Te ibá, añí zibá hoiyum ibá direct zeto nuwa hísafe agottú ibáre click goríba endilla gorí. Click gorí bade yíantu install asé, install gánore click goillé mottor endilla gorí laimmiya. Te onará install yíanoré haçi diba, install no goríba. Ei ibár mazé yíantu cúruttu uggúa zibá software asé, ibáre ail gorí dahá zadde, ei yá gorí engorí ar mottor click goríba. Click gorí bade ei software install gorí loiba. Ei install gorír ói zaiboi báiyain, bicí baiththá software, bicí homor bútore ói zaiboi. Ói zargói onará sukúrore. Te onará endilla gorí tuailé faiba, noóile lamattú añí, añár description or lamattú añí onaráre link diyum, te onará entún download gorí faribá. Toi hás gorí onaráre ekkán hotá hoó zadde, onará añár channel wáre subscribe gorí loiba buli acá gorómor. Te yá download ói giyé báiyain, yá open goijjum, añára yíantu open goillé farim, noóile neli bade. Te software aigiyé báiyain, ibá yá. Te yíantu no open gorí faijjum, añára yíantu open goijjum. Open goillé, te añára yíantu open goijjum, open gorí bade añára likíyum, ekkán leká likíyum, lekí bade, masalan, añí yíantu Myanmar likíyum, Nikon Lion hoói likí. Te lekí, lekí bade añáráttu ei yíanoré yá, yíantu ail ekkán asé de yíanoré engori click gorí bade yá, añára yíantu tuaiyóre, onaráttu ze basa, ze endilla banaito mone hoó, endilla engori tuai saiyum. Te tuai sai bade añáráttu masal, añí English hoói diyum. Yíantu English ore click goijjum. Click goijjé bade, ei yíantu uggúa dekónniya, onará kaji loiyóre eloi, ei yían mazé engori click goijjum. Click gorí bade ekku loading goríbo. Loading gorí bade onaráre deháibo. Te bade dekónniya bái, hoilla cúndor gorí aiyé, how are you hoiyóre. Te endilla cúndor gorí onará yó sai faribá. Te báiyain, video lamba mikká ói zaiboi hísafe. Te onará yíantu English ot lekí faribá. Te English ot lekí bade mesal, English ot lekíyum. English ot lekí bade yíanoré faldhai diyum. Yíanoré bodoli diyum de. Onaráttu ze, zendilla banaito mone hoó, ze báca buzó, e báca gorí diyum. Añí Myanmar diyum, Burmese. Te ottú ziyán asé yían Myanmar, Myanmar, e Myanmar diyum. Te Myanmar di bade ódde yíantu engori click goijjum. Te onará sai faribá cúndor gorí, onarár hañsé ehón information ai zaibo. Te onará dekónniya báiyain, Nikon Lion hoiyóre aigiyé de ódde. Te onará endilla gorí, onará yó gorí faribá buli acá gorómor. Te onará añár video gán sai bade onaráttu keén laiggé de yían, te onará lamattú comment loi zanai faribá. Ar video gán bála lage de óite gele, onaráttu useful de óite gele, uggúa like ó diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.